Pinggir empang membawa parang, di kali Kerukut banyak nang kalanda. Si Jampang kagak takut orang, dia cuma takut ama janda. Burung tekukur mati tergantung, jatuh ke tanah diinjak kuda, terasa hancur hati dan jantung, gara-gara ditolak janda. Sampai sini dulu, jangan lupa subscribe. Wassalam.